Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika, ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Le taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie o le aso 2 o Me, aso 30 2023, ua faaopoopo e le Atua le faitau aofai o aso o le soifua o le mamalu o le atunuu. Ia, aemaise foi i susuga i auauna totofi a le Atua ma faletua, ia aemaise le tupu ma ee o le atunuu i tama ma tinā matutua. Viia le Atua, faafetai i Lona alofa ma Lona agalelei ona o le soifua tului, ia aemaise foi o le malosi auauai mai ua mafai ai ona fai faatino feau ma galuega tatou te loto i ai. Ave le mua ma le faafetai i le Atua i lana i Lona agalelei ma Lona alofa tulenoa mo tatou o Lana fanau. Faafeiloai atu ai susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, aemaise lava le Afioga ia Patele Makusi Hazelman, le Taitai o le Matagaluega Katoliko Samoa i Parramatta, lau Susuga i le Faafeagaiga o le Maota o Samoa, Viiga o le Atua, lau Susuga Esau, Rev. Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, lau Susuga i le Toeaina, Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaitama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lama o Sa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina, Susuga i le Faafeagaiga Malolo Manumalo a le Uniting Church, Rev. Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka. Susuga i le Toeaina Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria. Pastor Mataia, po o a mai oe? Po o a mai oulua ma le faletua, aemaise foi le Ekalesia. Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta. Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana. Reverend Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio o Faatui Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Afioga i le Ao Mamalu o so tatou Malo, Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma le Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupe Soleai Naioti Aeono, Doctor Sailele Malielegaoi ma le Faletua, aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai o le Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Malo le soifua manuia i lau Afioga Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faletauloa Manu Vutusalele ma le faletua aemaise o tupu ma ee o le tautua Samoa. Le aosinasina o le atunuu ma le maleifua mai i lenei taeao matagofie. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, fetalaiga ia Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Iasinta. Alofi Polepa Tuu ma Viena, Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly, Good morning Molly, Miti Edwards, Ailini Tipa Ropeti, Talofa Telesia Sekolasi Tikatoo, malo lava le soifua maua. Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga, Sovale Faalavaau Tiotio e Nuuese Paula Banks, Julia Moli, pea foi Selina Arlene Nahil, Elisapeta Marcelin, Good morning Maria Akiau, Sina Lei Burton, le Afioga ia Nanai Faumuina Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, Susuga ia Felise Tautolo ma le faletua, Laufili Arona Faigafa ma le faletua, Lemalu ma faletua ia Fafagu Lealamisa, good morning. Pea foi le fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moos ma le tausi ia Susana Vaasili i Fiti Fulisia Nuatele Ili Faasootau ma le faletua ia Matau Talofa Matau Fatia, Fatialofa Povi ma Seiuli Faleula ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa Fioga ia Lilo Fotuamanu ma Baby Fretton, good morning. Toalima Pope ma Faiainoa, Faiainoa Pope, good morning. Papoalii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese, Saipele Kome ma Anofale, le susuga ia Papalii Tele Muagututia Punaolo Tago ma le faletua, le tama matua ia Tapuaii Le Fau ma le tausi ia Pepa, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, Faanaea Upolevavauaii ma Faamalu, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess, Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, Tuaupepe Iosefa Setema ma le faletua ia Koleti, Moemalo Tanielu Tito ma le tausi ia Luatimu, Sione Haitang ma Eloisa Samoa, Talofa Tauetia Taafuasua ma Roini, faafetai tele lava Roini, Matautia Sagale Apelu Seaso ma le faletua ia Selesitina, Stevie Upati Matimalaga Oma, Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le tausi ia Marina, Tagaloa Tasesa Mataia ma le faletua, Falanaipupu Panipasa Faapoi ma le faletua, Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane, Vaitovi Filemoni ma le faletua, aemaise ia tamai tinā o le Ekalesia ia Tiosa Faatonu Niumata, Maumau Salafa, manuia lenei aso i galuega maumau, Atalina Patiole Sitaoa, Henry Autagavaia, Tooa Mataio, Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Solomona Solomona le susuga ia Peni ma le faletua ia Ianeta Motunuu, Petronia Salele, good morning, Veni Kuva ma le faletua ia Anita Siliva, Leuii ma le faletua ia Peta Salue, Tama Matua ia Seiuli Alii Lagolago, Finau Moni, Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia Pelesauma, Afioga ia Toesulusulu, Gaugatao Mati Elive ma Faaumu, Peretiso Moevao, Manualii Aso Fa, Tauvao Rivo, Talofa Pitone, Tauvao Esekia, Laulu Nalevaotele Uepi ma Sita, Taatiti Moki Siota, aemaise le Afioga ia Tuifaasisina Broken Tauvao Hiro, Olomanu Usini ma le faletua, Talofa Livingstone Auelua, Pi Weaver, Tuala Maria Blakelock, Silulu Elia, Faigafa Miss Kay Eneliko ma Ana Vaosa, Lofi Posia Moape i lua ma le tausia a Rosita, Namulauulu Timaru Esera Liufau ma le faletua, Misa Laau ma le faletua ia Setuila. Lusi Pautalo Seualuga ma maliu mai Talofa Lusi Pautalo Seualuga, Tupai Faasalafa ma le tausi ma le aiga alii, Eseta Tamala Matafoe Ramota Hilton, faletua ia Laineleata Tipi, le afioga ia Lolo Matauama ma le faletua ia Gafa Sefulu Pauli Ului. Talione Vitale ma Caroline, Faumuina Powesi Tagilima ma le faletua ia Tania Good morning, Sina o le Vaiana, Uliuli Tavai Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, Fetalaiga ia Ulugia Vaeluaga Seupule aemaise le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill, lau fetalaiga i le Falefitu Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia Good morning ma le nofo a alo. Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma le tausi ia Lomiga ma le nofo a alo. Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, aemaise foi Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Beka Parker Togatuki. Tatou faatalofa faapitoa le fetalaiga ia Samau le Atigagaeono, Soli Tamalii Timani Samau, le tausi ma le aiga alii, malo lava le soifua maua i lenei taeao matagofie, manuia foi fuafuaga fai o lenei aso. Le mafuta mai o le mamalu o le atunuu i luga o le upega tafailagi, faafetai tele le fiafia e avea lenei polokalame ma auata faasolo, faamanuia foi le Atua i faiva ma tiute o lenei aso. Latou uma o e fiafia mai i le polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua. Luga o le matou api o foliga, ia, faafetai le mafuta mai, malu o si o tatou atunuu le tusitusi mai, ia, aemaise foi o faamanuiaga e manuia ai le polokalame nei. Filipina Tiso, malo lava le usu, malo le tautua atunuu, faamanuia le Atua i le polokalame o lenei aso. Laina o Blue Heart, faafetai le lagolagoina o le HRPP, lau Afioga i le Faletua aemaise le tatou polokalame. Medusa Glory White, 100% le lagolago a le HRPP, ia, aemaise foi ma le tapuaiga. Tiosa Faatonu Niumata, talofa lava. Lua Afioga Lalelei Ainuu ma Toleafoa lenei taeao matagofie, manuia le polokalame ma faamanuia le Atua. Blue Heart lagolago le HRPP, Sianava Tevita Kioa Sianava, ia faafetai tele le mafuta mai lau Afioga i le Faletua. Elisapeta Ina Malielegaoi, tapuaiga Laina Blue Heart lagolago le HRPP, faafetai le Faletua. Sianava Tevita Kioa Sianava, manuia lenei aso i lua faasoa mai lau Afioga Toleafoa faapea le tausala ia Ainuu, alofa tele atu. 5, 6 laina totoa lava o le Blue Heart lagolago le HRPP, faafetai tele. O Lauafia Vini Talafu Akeripa, ia, malo faatasi mai. Faalua Keaula, good morning Maota o Viiga o le Atua. Faatalofa atu, manuia le polokalame lenei aso, Laina Blue Heart, aemaise le tapuaiga. Tai ia te oe le tinā, ia manuia foi lou aso o le uso. Seumalo Fereti Fuga, good morning Maota Samoa, Viiga o le Atua. Faatalofa atu i le Suafa Manumalo o Iesu Keriso, lua Afioga faapea foi Mike, viia le Atua i lenei taeao fou ua toe feiloai. Ia ma le manuia lenei aso fou. E lelei le Atua, ioe, i taimi uma e lelei le Atua, ia faamanuia tele le Atua polokalame o lenei taeao. God bless, alofa tele atu. Laina o Blue Heart, aemaise foi le faailoa mai i lima matua e tolu o lo o maualuga le alofa o le Atua i le tina matua ia Seumalo Feletifuga, ia, viia le Alii. Simoli Solomona, good morning Maota o Viiga. Faafetai Simoli. Siegfried and Kuoleti Janki, taeao manuia, Toleafoa and Tausala le Maota o Viiga o le Atua aemaise foi mai. God bless our program. Tasi le laina tu'a lava o le Blue Heart, ia aemaise foi le tapuaiga faafetai. Ia manuia foi lou aso. Faailoilo Tisasa, good morning beautiful Ainuu and handsome Toleafoa. and Mike, faafetai faailoilo, manuia le aso. Ruta Luamanu, good morning, soifua manuia i lau Afioga NU faapea le Afioga Toleafoa Atanoa ma le atalii ia Mike. Faatalofa atu i le Suafa manumalo Iesu Keriso i lenei taeao fou i ni ma, ma le matagofie o le Alii. Ioe, sao lelei lava, viia le Alii. Faafetai i le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei, tausiga ma Lana faamalologa sili i lo outou soifua ma so matou ola, tatou toe aulia mai ai lenei aso fou. Malo le soifua manuia ma le onosai. Ia, tou, ia outou afioga manuia le, faamanuia le Atua i le tatou polokalame. God bless, faafetai tele Ruta, manuia foi lou aso. Asa Pese, taeao manuia lau susuga Ainuu, afioga Toleafoa, Engineer ia Mike, malo le usu, manuia le polokalame, God bless. 100% le lagolagoina o le HRPP aemaise le tapuaiga i le tatou polokalame nei. Ia, faafetai tele Asa Pese. J Failuga Semeatu, good morning my beautiful Ainuu faapea le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, Blue Heart, manuia tele, manuteleina le tatou polokalame o lenei aso, alofa tele atu. O isi foi laina tutu o le Blue Heart, God bless, tapuaiga 100% le lagolagoina o le HRPP aemaise le faaagiagia o le tagavai o si o tatou atunuu. Ia viia le Alii, Arieta Safiu, ia faafetai tele Arieta, ia faapea foi Jay mo le faafeiloai mai lenei taeao. Ia Toleafoa, ma toautusitusi lea ua mafai ona mafuta mai lenei taeao. Agaga faaaloalo e faafeiloai foi lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveau Malaga, tama faasausau a le itumalo, lea na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, faauluuluga o le aiga malosi, ona foi lau fetalaiga i le laulu o le taulauniu. Ia, a o lau susuga Peresetene o le Ekalesia Katoliko o Samoa i Ruti Hill, ia, a o le Failautusi o le Puleaga Faa-Katoliko Samoa i Parramatta, Sini, Ausetalia. Malo le usu Toleafoa, ua vaai atu ua manaia ua mafanafana mai foi le tatou ofisa faasalalau ona o lou usupo. Ia, le agaga fiafia ma le agaga faafetai lena Ainuu, o lea ua uma ona e faapai foi i le paia lasilasi o le tatou mafutaga i lenei taeao. Malo le soifua ma le lagi e mama. Ta te lagonaina lava le mafanafana pe a faapea ua oo lou faatalofa i so o se tasi lava o le tatou mafutaga masani, aemaise ai foi nai uso ma tuafafine ia Keriso e fou mai foi e faalogologo i le tatou faasoa i lea aso ma lea aso. Ia o le agaga fiafia lena e faapena ona tatou tapue mai pea agaga o tatou mafutaga ia faapena ona tatou malolosi, tatou te talatalanoa, ia tatou fetufaai, ia o faalogologo foi isi uso a kerisiano, faapena lava le agaga o le Atua. O le taulogologo lava e mafua ai ona faapena ona toe auai mai, aua o le toatele lava o nai agaga ainuu, ia ua le iloloa atu, mafua ona le iloloa atu, ia o le tele lava foi o agaga leaga o feoai solo i lenei taimi, ua latalata mai le taimi o le Alii, ia o fegasoloai solo i luga o polokalame, ia ua faaali ai manatu o agaga leaga. O le mea la lea e taua ai tele le tatou mafutaga, tatou talatalanoa. Leai se malosiaga ia i tatou na o le Agaga Paia o le Atua e na te faasofiina le agaga o le tagata ia soso mai totonu i tatou mafuta, mafuta i le alofa ma le agalelei o le Atua e ala i le tatou faasoa. Malo le soifua Ainuu. Tatou tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao. Toleafoa, ua feofoofotai foi ma le tatou au tusitusi i luga o api o foliga, faapea foi i luga o le YouTube, ia aemaise foi le tapuai mai o le mamalu o le atunuu i maota ma laoa, totonu o falefaigaluega, so o se mea, luga o le alatele, le femolimoliai o le aufaigaluega, ia foi le viiga i le Atua i lenei taeao matagofie. Ia ua toe tasi le aso toe o taeao, ia ona maea foi lea o lenei masina o o tamaitai o Me, ia ae tatou laalaa atu foi i le loomatua o June. Talefoa, ou te talitonu o le a tatou o i se viiga o le Atua, tatou felosipi faatasi ai ma le tatou mafutaga, ia, a o faasauni le malu taeao. Mike? 26 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Malo lava le mafuta mai le mamalu o si o matou au tusitusi, my best, Joyce Leau, lea ua mafuta mai, faapea foi Pesi Tuala. Ia, malo Timu Auvaa Tito, ia, ua ala le faiaga ua le lavea i le faatalofa. Valaau mai pe a uma le tatou polokalame. Nikolao Asui, ia viia le Alii, pea foi Sonia Tuilagi, faafetai tele le mafuta mai, mai uso ia Tris Lemusu Muaulu Leileota, pe ia e ua misi le igoa o si ou uso i le faatalofa, ia e ui lea, ia o lea lava tatou te feiloai i luga o le tatou api o foliga, aemaise o le tatou polokalame i aso uma. Toleafoa, manuia le malu taeao. Faafetai lava Inu mo lenei foi avanoa taua. Tuuina mai foi aua foi le tatou malu faaleagaga aua tama ma tina matutua o si o tatou mafutaga i taeao taitasi. Ia o le viiga o le Atua lea faatoa uma atu e maua ai lava le lagona e le i faia le tatou malu taeao ona saunia lea ma tapenaina e le aufaipese Katoliko i Taufusi ma le susuga ia po o le afioga foi ia Lupematasila Olo Tuiavii. O le upu o lenei pese i le laina mulimuli lava lea e faapea, Ou te fia sii ou lima lou suafa. O le manaia ma le Agaga o le Atua e soso mai ia i tatou e faamaualuga pea Lona viiga i lea aso ma lea aso, tatou te toe manatunatu ai foi i Lona alofa ma Lona agalelei. A o a foi mea na faapena ona aoaoina Iesu ia i tatou e ala mai i o tatou aposetolo po o le ausoo seia oo mai ia tatou nei i le tatou vaitaimi, e ese le taua. Na le i faia le tatou malu taeao, sa ou mafaufau lava i lenei taeao, faasolosolo ou mafaufauga, sau ai le agaga o le Alii, faapena foi ona faamalosia o le agaga e finagalo faafetai lava i le Atua, faafetai i le Tolu Tasi Paia, le Agaga Paia o lo o afio i le tatou faatautanoaga, le mafai ona tuu mai lenei avanoa e mafai ai ona faasoa atu ai i Lana Afioga Paia i le mamalu o tama ma tina matutua. Ua ou fiafia ai lava ma faaosofia ai foi le agaga fiafia e ta te lagonaina e le faigofie, ae faigofie mea uma pe a e fiafia tuu mai le avanoa tatou te fetufaai ai. Le aso nei, le aso 30 o Me 2023, e le uma lou fia toe fia faatalofa atu i le paia lasilasi o le tatou mafutaga ia te outou, i le suafa o le alofa tunoa ma le alofa o le Atua ma le manuia o le Atua le Tama atoa ma Keriso lo tatou Alii Faaola. A o le tatou tusi faitau la mo lenei aso, maua mai lea i le Luka o lona fuaiupu 17, Luka 17, o lona fuaiupu e 20 faagata mai le 25. Luka 17, o lona fuaiupu e 20 faagata mai le 25, o le a tatou faalogologo a o lo o fofogaina atu e Susuga ia Ainuu le Afioga Paia a le Atua. Ua fesili mai ia te ia le aufalesaio, Pe oo mai ia fea le Malo o le Atua? Ua tali atu o ia ia te i latou, E le oo mai le Malo o le Atua ma le vaaia e mata. E le fai ane foi tagata faauta, Oe i inei, pe faapea, Oe i la, auā faauta, ua i ai lava ia te outou le Malo o le Atua. Fetalai atu o ia i le ausoo, E oo mai lava ona po tou te mananao tele ai ia iloa se aso e tasi o le atalii o le tagata, ae le iloa. A fai mai tagata ia te outou, Faauta, oe i inei, pe faapea, Faauta, oe i la, aua tou te o i ai, pe mulimuli atu i ai. Auā e pei ona emo mai o le uila mai le tasi itulagi, e malamalama atu ai le tasi itulagi, e faapea foi le atalii o le tagata i lona aso. Ae tatau ona muai tiga o ia i mea e tele, ma lafoaiina lenei tupulaga. Ia faamanuia le Atua, faamanuia le Atua i le fofogaina o Lona Afioga, a o faapena ona faalogologo Lona nuu i lenei taeao. O le tatou ulutala la, o le Malo o le Atua ma le Malo o Samoa. O le Malo o le Atua ma le Malo o Samoa. A o le tatou manatu aoao, ua i ai ia te i tatou le Malo o le Atua. O le Malo o le Atua po o le Malo o le Lagi, o le tasi lenei o mataupu e aupito sili sili ona taua ma moomia e tagata lolotu. O lo o faatamala i ai le aufaigaluega totofi a le Atua po o faifeau ma failauga o le Talalelei i lona faamatalaina ma lona faamalamalamaina lelei i tagata lolotu po o le lafu mamoe a le Atua. O le mea mautinoa lava Samoa, e lua ni taofi po o ni talitonuga o lo o talitonu i ai tatou tagata e uiga i le oo mai o le Malo o le Lagi. Muamua, o le Malo o le Atua ua leva ona i ai i le lalolagi. O le Malo o le Atua ua leva ona i ai i le lalolagi. Faapei ona i ai le manatu aoao, ua ia te i tatou le Malo o le Atua. Ma e toaitiiti tagata Samoa o lo o malamalama lelei ma talitonu i ai. O le vaega e lua, o le Malo o le Atua o lo o i luga i le lagi e le i oo mai lava i le lalolagi. O le Malo o le Atua o lo o i luga i le lagi e le i oo mai lava i lalo nei. Faapei ona fesili ai le au Fariseo iā Iesu, Luka 17, o lona fuaiupu e 20. I le vaega muamua o le fuaiupu 20, ua fesili mai ia te ia le au Fariseo, Pe oo mai ea afea le Malo o le Atua? Pe oo mai ea afea le Malo o le Atua? O le upu moni lava Samoa, o le toatele ia ma anoanoai tagata o lo o taofiofi mamau i lea talitonuga. O le tusi lenei a Luka i lona mataupu lenei e 17, o aoaoga a Iesu e uiga i le Malo o le Atua po o le Malo o le Lagi. O mea taua po o itu taua nei e tolu o lo o faamamafaina i le mataupu e 17. O le mea muamua, o le loto faamagalo. O le loto faamagalo, forgiveness. O tagata o le Malo o le Atua, o tagata loto faamagalo. O tagata sa latou faamagaloina a latou uso a tagata a o i ai i lenei lalolagi, faapei ona faamagaloina i latou e le Atua. o le uluai lasaga po o le fasitepu lena e oo atu ai le ola faafouina po o le Malo o le Atua. Lelei, o le vaega muamua lena. O le vaega lona lua, o le faatuatua, faith. O le Roma muamua lona fuaiupu 17, Aua ua faaalia mai ai le amiotonu a le Atua i le faatuatua ina ia faatuatua ai pei ona tusia. E ola le tagata amiotonu i le faatuatua. E ola le tagata amiotonu i le faatuatua. Ma le vaega lona tolu, o tiute fai. O tiute fai, o a tatou tiute po o matafaioi e ao ona faataunuuina, o galuega e atagia ai le alofa tunoa o le Atua o lo o nofo fale ma ola i totonu o tatou loto. O tiute ma galuega e ao ona tatou faatino, o le alofa ma le agalelei atu e leai sona tuaoi. O le aotelega lena o aoaoga a lo tatou Alii e uiga i le Malo o le Atua o lo o i le mataupu e 17 o le tusi na tatou faitauina nei. O vaega na e tonu o le a tatou manatunatu, faamatalaina mai e le Agaga o le Atua ia i tatou, tatou te faasoa i lenei taeao. Ia ona tatou oo mai loa lea i le vaega o le tusi sa faitauina mo tatou i lenei taeao le Luka 17, o lona fuaiupu e 2025. O le vaega muamua o le fuaiupu 2021, o a fea e oo mai ai le Malo o le Atua? O a fea e oo mai ai le Malo o le Atua? O fesili na. O le vaega e lua o le fuaiupu e 22 ma le 23, e tutū mai Keriso pepelo. Ioe, e tutū mai Keriso pepelo. O le vaega e tolu, o le fuaiupu e 24, o le atalii o le tagata e afio mai e pei o le emo o le uila. O le atalii o le tagata e afio mai e pei o le emo o le uila. O le vaega e fa, o le fuaiupu e 25, o puapuaga ma le lafoaiina muamua mai. O puapuaga ma le lafoaiina e muamua mai. Se i tatou talanoa i le vaega muamua. O le vaega muamua, o a fea e oo mai ai le Malo o le Atua? Fai mai le fuaiupu e 20 ma le 21, 20, Ua fesili mai ia te ia le au Fariseo, Pe oo mai ea afea le Malo o le Atua? Ua tali atu o ia ia i latou, E le oo mai le Malo o le Atua ma le vaaia o mata. Fuaiupu 21, E le fai ane foi tagata faauta o i nei, pe faapea, o i la, ua faauta ua i ai lava ia te outou le Malo o le Atua. E ese le manaia o le tali a Iesu. Fai mai ua fesili mai ia te ia le au Fariseo pe oo mai ea afea le Malo o le Atua, ae tali lo tatou Alii. Ua tali atu o ia ia te i latou, E le oo mai le Malo o le Atua ma le vaaia e mata. E le fai ane foi tagata faauta o i nei pe faapea o i la, ua faauta ua i ai lava ia te outou le Malo o le Atua. Na amata aoaoga a Iesu i le vaega tonu lenei o le Tusi a Luka i le taliaina o le fesili po o le tali atu o le fesili a le au Fariseo lea i le amataga o le fuaiupu e 20. Ua fesili mai ia te ia le au Fariseo pe oo mai ea afea le Malo o le Atua. O le fesili a le tagata faapei ona tatou taua i luga, o le Malo o le Atua la e i luga i le lagi, e le i oo mai i lalo nei. O afea la e oo mai ai lea Malo Iesu? Ona tali lea o Iesu. Manaia felafolafoaiga faapenei, tatou toe manatu ma toe manatu ma tatou faalogologo seo'i ina tatou maua le uiga moni saunoaga a Iesu. Fai mai Iesu, e le oo mai le Malo o le Atua ma le vaaia e mata. Tatou faafofoga i le tali a le tatou Alii Faaola. E le oo mai le Malo o le Atua ma le vaaia e mata. E le fai ane foi tagata faauta o i nei, pe faapea, Oi la, ua faauta ua i ai lava ia te outou le Malo o le Atua. Auā faauta ua i ai lava ia te outou le Malo o le Atua. E le o tali sao la Iesu i le fesili, ona e matuā sesē lava le fesili. E le o le taimi e tatau ona faatauaina ma popole i ai, a o se manatu o se lagona taua faapea, o a ni foliga vaaia po o le a le natura o lea Malo. O le fesili lena. O le fesili sao lena sa tatau ona fesili ai le au Fariseio. Peitai, e le o lea, ma o lea foi la na le tali sao ai Iesu. Ae ua tali i ai faapea, E lē oo mai le Malo o le Atua ma le vaaia e mata. E lē fai ane foi tagata faauta o i nei Pe faapea, oi la, ua faauta ua i ai lava ia te outou le Malo o le Atua. E ese le taua o le tali a Iesu pe a tatou malamalama i lona faauigaga. E, e lua itu tetele o le Malo o le Atua pe a talanoaina. O le Malo e le o vaaia i mata i le taimi nei, ma le Malo o le a vaaia lava e mata i le lumanai. E lua vaega ia o le Malo o le Atua. O le Malo e le vaaia i ai mata i le taimi nei, ma le Malo o le a vaaia lava e mata i le lumanai. I le toe afio faalua mai a Keriso i le lalolagi i le lumanai pe a oo i ona aso gata ai, po o le gataaga foi i le lalolagi tuai, O le a vaaia ai e tatou mata le atoatoa o le faaali ma le faailoa mai Iesu o le Malo o le Atua. O le Malo vaaia. O le Malo ua na ia faaumatia ma faatoilaloina agasala ma amio leaga uma, ae o le a faafouina mea uma. O le Malo o le a pule aoao ai Iesu e faavavau. O le agalelei foi ma le alofa. O le a pulea ai loto ma agaga o tagata uma. Tafia aulia atu lea aso ma lona faamoemoe uiga ese ma lona matagofie. Tatou uma o tatou mafuta i lenei taeao ma faina mo lenei polokalame. Tafia auai i le aso lea. Le aso lea pei ona fetalai ai Iesu, toe afio faalua mai. A o le vaega o le tusi lea sa faitauina i le Luka 17, lona fuaiupu e 20 i le 25, o lo o faasino tonu lava lea i le Malo o le Atua o lo o i ai ia i tatou i le taimi nei. O le fuaiupu e 20, Auā a faauta, ua i ai lava ia te outou le Malo o le Atua. The kingdom of God is within us. O le Malo o lo o i totonu i o tatou tagata. O le Malo lena. O le a lena Malo? O le Malo o lo o ola lauusiusi ai le alofa tunoa. O lo o ola ai le alofa tunoa o le Atua i totonu o tatou loto. Ma e le faataulia foi le mau auala eseese o lo o faatino ai lea alofa tunoa ia i tatou i lea aso ma lea aso ma aso uma lava. O le Malo e le vaaia e mata, auā faauta ua i ai lava ia te outou le Malo o le Atua. O le finagalo faanaunau o Iesu po o lona naunautaiga mo tagata, ia na pulea lo tatou loto ma taitaiina lo tatou ola i aso uma. O le isi uiga o lea, ua i ai lava ia te outou le Malo o le Atua. Ua i ai lava ia te outou le Malo o le Atua. O lo o auai Keriso faatasi ma i tatou i le ola nei. O Iesu, o le Malo o le Atua, po o le Malo o le lagi foi lea. The kingdom of God is among us. Fai mai se tasi o aoga o le Tusi Paia, Afai e te fia iloa moni Iesu ma Lona Malo, ia e muaʻi iloa Iesu. Tāua ia lou iloa Iesu. A iloa Iesu, na e malamalama lia i lona Malo. O O le Malo o le Atua o lo o tatou i ai nei, o le Malo faaleagaga. E taitaiina ma faafoeina mea uma e le Agaga o le Atua. O le Agaga foi o le Atua ua Ia foaina ma tuuina i loto o tagata taitoatasi uma lava. O le vaega muamua lena o tatou faasoa. O le vaega e lua, fai mai, e tutū mai Keriso pepelo. E tutū mai Keriso pepelo. O le fuaiupu e 22 ma le 23, ua fetalai atu o ia ia le ausoo. E oo mai lava ona po tou te mananao tele ai ia iloa e se aso e tasi o le atalii o le tagata. Ae le iloa. A fai mai tagata ia te outou, Faauta, o i nei, pe faapea, O i la, aua tou te o i ai, pe mulimuli i ai. Se i toe faitau atu lava le ia tatou malamalama atili. Ua fetalai atu o ia i le ausoo, E oo mai lava ona po tou te mananao tele ai ia iloa e se aso e tasi o le atalii o le tagata, ae le iloa. A fai mai tagata ia te outou, Faauta o i nei, pe faapea Faauta i la, aua tou te o i ai, pe mulimuli i ai. O le fesili muamua lava, o le a le uiga o le fetalaiga lea a Iesu? Ia iloa se aso e tasi o le atalii o le tagata. Ia iloa se aso e tasi o le atalii o le tagata. O lona uiga ea i lona finagalo, ia i ai se aso faapitoa i le lumanai e faamanatu ai i le ausoo la latou mafutaga pe afai e tuua i latou. Po ua ia fetalai foi i lona toe afio faalua mai i lona mamalu atoatoa, po o se isi foi mea. O le tali, o lo o faamanino ma faamalamalamaina i le fuaiupu e 24. O le tali lea. Aua e pei o le emo mai o le uila mai le tasi itulagi, e faapea foi le atalii o le tagata i lona aso. Aua e pei ona emo mai o le uila mai le tasi itulagi, e faapea foi le atalii o le tagata i lona aso. O le uiga o le fetalaiga a Iesu, o le aso o lona toe afio mai faalua mai i le lalolagi i lona mamalu, e le ese lea ma le aso na toe tu mai ai ia nai ua oti, ina ua ia faatoilaloina le oti. O le aso e faamemelo ma mananao tele ai le ausoo i le toe fia vaai ma toe fia mafuta atu iā Iesu i le tino i totonu i o latou mafutaga. Na taunuu lea naunautaiga i le taimi na toe tu ai Iesu mai le tugamau. Peitai, i le toe afio faalua mai o Iesu i le lumanai, o lo o fetalai ai Iesu i ona soo, a e le iloa. Le fuaiupu e 22, ua fetalai atu o ia i le ausoo, e oo mai lava ona po tou te mananao tele ai ia iloa e se aso e tasi o le atalii o le tagata, ae e le iloa. O lona uiga, e le toe vaaia e le ausoo lona tino i le taimi o lona toe afio faalua mai i le lumanai, i le gataaga. Le lumanai po o le gataaga o le lalolagi. Me lea Samoa, e pei ona silafia e leai se tasi o le ausoo o lo o toe soifua mai i le taimi nei. Fetalai foi Iesu i ona soo, ia outou nofo sauni auā tou te le iloa le itulā ma le aso, ina ne i avea lo outou mananao tele i le fia iloa ma le fia vaai i le toe afio faalua mai o le Atalii o le tagata i le aso. Ma mea latou te mulimuli atu ai i Keriso pepelo ma perofeta taufaase ma le taufaavalea. Auā e mafai lava e tagata e toatele ona faia vavega ma faailoga tetele. Fai mai le Mataio 24 lona fuaiupu e 24, Auā e tutū mai Keriso pepelo ma perofeta pepelo, latou te faia foi faailoga tetele ma vavega ina ia faasese ai i e ua filifilia lava pe afai e mafai ai. E le mafai ona sese Afioga Paia a le Atua. Taua tele le tatou suesue i le Afioga Paia a le Atua. Taua tele le faamalamalamaina o le Afioga Paia a le Atua. Mea le taua ai tele le tatou o i le lotu i Aso Sa e faalogologo i le faamalamalamaina o le Afioga Paia a le Atua. Lea o lo o taua mai totonu o le Tusi o Mataio 24 lona fuaiupu e 24, aua e tutū mai Keriso pepelo ma perofeta pepelo, latou te faia foi faailoga tetele ma vavega, ina ia faasese ai e ua filifilia lava pe afai e mafai i ai. Manaia tali mai le Afioga Paia i le Atua e tali ai le tele o le gugumi ma le lē malamalama. O le vaega e tolu, o le atalii o le tagata e afio mai e faapei o le emo o le uila. O le atalii o le tagata e afio mai e faapei o le emo o le uila. I le fuaiupu e 24, aua e pei ona emo mai o le uila mai le tasi itulagi, e faapea foi le atalii o le tagata i lona aso. O le emo o se uila e mafai ona tatou vaaia ma iloa atu ai se mea mamao lava, ma e na te mafaia foi ona faamalamalama mai le suluia ai o le lalolagi mai le tasi itulagi i le tasi itulagi. O lona uiga, o lona afio mai e malamalama atoa ai le lalolagi, ma e tatou te lē tau o e saili se nofoaga ina ia tatou iloa ai o ia. Manaia ia, a emo nei le uila, e emo mai le isi itu ae malamalama mai le isi itu o le lalolagi. Tatou le tau o lava e tau saili po o fea le afio mai le tatou Alii. I le faaaliga muamua lona fuaiupu e 7, faauta, o lo o afio mai o ia ma ao. E iloa atu foi o ia e mata o tagata uma, atoa ma e na tuia o ia, e taufaitagitu'i foi i ituaiga uma o le lalolagi ona o ia. E moni. Amene. O lo o aumai le Afioga Paia a le Atua, le toe afio mai le Alii. Tusi na faaaliga muamua lona fuaiupu e 7, faauta o lo o afio mai o ia ma ao. E iloa atu foi o ia e mata o tagata uma, atoa ma e na tuia o ia. E taufaitagitu'i foi ituaiga uma o le lalolagi ona o ia. E moni. Amene. Tatou see mai i le vaega e fa. O puapuaga ma le lafoaiina e muamua mai. O puapuaga ma le lafoaiina e muamua mai. I le fuaiupu e 25, e ae tatau ona mua'i tigā o ia i mea e tele ma lafoaiina lenei tupulaga. Ae tatau ona mua'i tigā o ia i mea e tele ma lafoaiina e lenei tupulaga. I le tusi a Isaia i lona mataupu e 53, o lo o faamatala ai e Isaia le auauna puapuagatia. E le o se isi lava tagata, a o le tatou Alii Faaola, o le Mesia lea. O le tagata na sasaina, tauemua, ma aveseina lona mamalu ma lona tamaliiaga faaletagata. Ua leai se foliga aulelei po o se matagofie o toe i ai. Isaia 53 lona fuaiupu e 3, faapea mai, Ua inosia ma tuulafoaiina o ia e tagata, o le tagata faanoanoa, ua masani foi ma le tiga. Peiseai ua alo ese mata ia te ia, ua inosia o ia ma ua tatou le manatua lava o ia. Talofa e, iā Iesu. Ioe Samoa, o le Faaola o lo o puapuagatia pea e oo mai le taimi nei, auā o lo o faaauau lava le teena ma le lafoaiina e le tupulaga o nei ona po. Tatou te le manatua foi o ia i le taimi ma lea taimi ma lona faaaloaina o oe ma a'u. A o ia lava o le Malo o le Atua o lo o tatou mafuta faatasi. He is the kingdom among us. O ia o lo o faatasi pea ma i tatou. Ia, o le faalauteleina lena ma le tau faamalamalama atili lena o le aoaoga a lo tatou Alii Faaola mai le vaega o le Tusi o Luka lea sa tatou faalogologo i ai i lenei taeao. A o le fesili tele mo tatou Samoa ma le aufaafofoga i lenei taeao, o le a se taua o se lesona aoga foi mo i tatou uma lava, aemaise lava le faigamalo a le FAST o lo o pulea faapagota ma faamiliteli si o tatou atunuu ma tagata Samoa uma i le taimi nei? O le a se luitau mo le FAST ma ona taitai o lo o aumaia i lenei vaega o le Tusi Paia e tatau ona latou faatinoina mo Samoa? O nai fesili na, ina ia foai ia pe foai eseina ai pe faafoia ai foi le tele o le faigata ma le mafatiaga o lo o ua mafaia ai nei Samoa. E le gata i le itu o le tino, i le taugata o le soifuaga, faapea foi le itu faaleagaga, aua ua mautinoa lava le Maota o Samoa viiga o le Atua, ua malilie le tamaitai Palemia o Fiame ma lana Kapeneta ma faipule uma o le FAST e faataunuuina lava le faatulafonoina o le faaipoipo atu o le tane i le isi tane po o le isi tamaitai i le isi tamaitai, ona ua uma ona sainia se malilega ma se faalapotopotoga o lo latou faatauaina le faaipoipoga tutusa. Mea lea Samoa, o le taua ma le aoga muamua lava lena o le faasoa e ala atu i aoaoga o lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, ina ia tatou mautinoa ma malamalama lelei po o le a tonu lava le mea lea e taua o le Malo o le Atua ma lona faamoemoe mo le lalolagi. Fai mai le tatou tala, o le Malo o le Atua ma le Malo o Samoa. Ia po o le Malo o le lagi ma le faigamalo soli faavae toe soli tulafono o le FAST. Ae o lea latou te taitaiina pea Samoa e ala i faapaupau ma le faaulupo. Ala le leai o se tulafono, ala o le ola soona fai ma le lē taupulea. O le Malo o Samoa i le 58 tausaga o taitaiina e oo mai i le HRPP ma ona taitai, o le faigamalo sa taitaiina ma faatonutonuina le agaga o le Atua. Aua faauta, ua i ai lava ia te outou le Malo o le Atua. O le faigamalo sa pulea ma taitaiina i le alofa tunoa o le Atua, sa ola lauusiusi i totonu o loto ma agaga o taitai o le HRPP ma ona faipule. O le alofa tunoa o le Atua sa lufilufi ai ma faasoasoa tutusa i tagata uma o Samoa meaalofa a le Atua sa latou vaaia ma tausi faalelei. Aua lo latou na na tofia, na tofia e le Atua latou e avea ma ana tausimea. O le faapogai lena na manuia ai Samoa, fealofani ai tagata ma maua le filemu i totonu o aiga, o nuu ma ekalesia, leai ni faiga faapitoaugafa po o se manatu faapito na o vaega o tagata e lafoai i le toatele. O le faigamalo a le HRPP o lo o faavae mea uma i le talitonuga ma silafia faapei ona faagaioi ai le Malo o le Atua. Aua o taitai ma faipule uma o le HRPP ua foaina ma tuuina i ai e le Atua le agaga o Lona Malo, e faatautaia ma faataunuu ai mea uma. Aua faauta ua i ai lava ia te outou le Malo o le Atua. O le mafuaaga ma le faapogai lena na maua ai e tagata Samoa le soifua lelei, le itula le tino faapea foi le itula le agaga. O le au tausimea foi faaleagaga po o faifeau taitai o Ekalesia sa faatino lava le latou pitolaau ma atili maua ai e tagata Samoa le fealofani ma le filemu. Sa tau alamua ai taitai o le Ekalesia i le tausiina lea o le va nonofo lelei ai ma taitai o le Malo. Sa leai se faasopoai po o se sopoia o le manatu ma ni manatu ma faamatalaga faasausili ma le fia atamai o failotu i faigamalo sa i ai i le 58 tausaga sa tausia so tatou atunuu pele o Samoa, ona sa pulea ma taitai e Iesu le faigamalo o le HRPP ma ona taitai. O le fesili tele lava Samoa mo le faigamalo a le FAST. Aisea lava ua outou le mafai ai ona pulea ma taitaiina Samoa e pei ona faia e le HRPP i tausaga e 58 faatoa mavae atu ananafi? Aisea lava ua outou le mafai ai? Ona o lo outou faamaualuluga, o lo outou faaua maaa i aoaoga a le Tusi Paia. Ua outou lafoai le Atua ma taitaiga moni la o Lona Agaga Paia, ae fai lo outou faafia atamamai. Ua a nei la FAST? Ua a? Le a le mea ua tupu? O le mafuaaga lena na avatu ai e le Atua ia te outou le faigamalo soli faavae, soli tulafono. Aisea? Aua e le i filifilia pe na tofia outou e le Atua e ala mai i le faiga palota tele a le atunuu. E le i filifilia outou e le Atua. O le faapogai foi lena ua outou faatautala ai meatotino a le Malo, ma faaaoga le tatau tupe a tagata, ona e le o outou foi o ni tausimea na filifilia ma tofia e le Atua. O mea uma lava na faia e le fia Atua po o le tagata fia Atua lea o Satiu. O ia lena o le matua fia Atua lava, faapena foi ma Brenda. Ae faamautinoa e le Ao o le tatou Malo, Tumilifano Sualauvi, leai sana gaioiga o fai, leaga la na te lagolagoina le faigamalo soli faavae, soli tulafono. O le taitaiina foi na ma le pulea o Samoa i le faigamalo o le FAST, e matua vavamamao lava ma faigamalo faatino ai le Malo o le Atua, faapea ona faia e le HRPP ma ona taitai. Fiame ma lau faigamalo, o fea ea o i ai le alofa o le Atua o lo o faasoa ai mo outou i aso uma? O fea o i ai le alofa tunoa o le Atua sa faamagaloina ai outou agasala e ala i le faaolataga na saunia e le Atua e ala iā Iesu? Aisea ua outou alolofa ai ua na o outou lava, ae tou te le alofa i isi o outou uso tagata? O outou malamalama ea i Afioga Paia a le Atua? Afai foi tou te le malamalama, tou te iloa sipela ma faaleo le upu lenei o le alofa. Ua tou malamalama ea i le uiga o le upu alofa? Afai tou te le iloa pe tou te mumusu foi e faatino le alofa, e moni lava le talitonuga e tou te le talitonu i le Atua, aua o le Atua o le alofa lava ia. O le Malo o le Atua, o le Malo o lo o ola lauusiusi ai le alofa tunoa o le Atua i totonu o loto tagata ma le anoanoaʻi o le mau auala eseese o lo o faatino ai le alofa tunoa iā i latou i lea aso ma lea aso ma aso uma. Fiame ma Laauli, ia ma le tou faigamalo ua taua nei o le FAST. Afai ua outou le faatinoina ma le faamaoni le ofoina atu po o le faatafe atu o le alofa o le Atua i isi tagata, ia outou mautinoa lelei, faapei foi ona ia taofi mau e le Atua Lona alofa tunoa mo outou. Ioe, e le mafai ona sese lena. Aua lava ne i outou masalosalo e sese le mau lena ua avatu e le Maota o Samoa viiga o le Atua ia te outou. O le alofa tunoa lena o le Atua o lo o faavae ai le Malo o le Atua. O le alofa lena o lo o finagalo le Atua e faatino i faigamalo kerisiano uma o le lalolagi. O le alofa e te avatu e aunoa ma sou toe faatilotilo ina ia maua mai ai se taui. A o le a le alofa lea e faasoa nei e Laauli ma le FAST? Ia avatu se mea ina ia tou maua mai ai se mea, ia ave na o nisi ae faagalo isi. O le faavae lena o le faigamalo soli faavae toe soli tulafono a le FAST. Ia ave na o nisi ae faagalo isi. Mea lea Samoa, o le mea e talosia ia outou maua pea le soifua laulelei ma le lagi mama i aso uma. Ua leva ona au auautasi mai mala o faigamalo lenei. Ae ua latou lē talitonu lava i ai. O lo o fāua maaa pea lava ma o lo o latou tofotofo pea le toasā o le Atua. O le mea taua Samoa faapea foi tagata uma o lo o lagolagoina le HRPP, ia ofoina atu outou tagata ma outou loto atoa. E taitaiina outou e Iesu ma Lona Malo. E te maua le fiafia ma le filemu moni ma le Atua. Amene. Soifua ma ia manuia le au faafofoga i lenei aso. O le tatou malu taeao lena. Tu i ou autafa, so o se taimi e toe manaomia, toe faitau, Afioga Paia a le Atua. Faafetai Ainuu mo le avanoa. Malo, faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le malu taeao i lenei taeao. Aua le faafofoga mai o le mamalu o le atunuu i nai tama, tina matutua, aemaise foi le laveloa o si o tatou atunuu o e fiafia i le polokalame le Maota Samoa, Viiga o le Atua. Ia faamanuia tele le Atua i le faaaogaina pea o taimi aua le folafolaina ai ma faalauiloa ma faalauaitele Lona finagalo i le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, e ese lava le Malo o le lagi, ese le Malo faalelalolagi. Ia, ae mea taua, ia aua e te popole, o a lava mea e fetaiai ma oe i lenei lalolagi, a ia mautinoa, tumau pea lou faatuatua e te sao i le Malo o le lagi i lou faia o le mea tonu, ia ma lou alu ese mai ma le soli faavae ma le soli tulafono e pei ona faia nei e le lalolagi. Ae tatou o i se viiga o le Atua e salani ai foi Lana Afioga Paia, faasolosolo pea lea o le tatou polokalame i nai minute o totoe mai. Ia na mea. 11 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua na outou faafogafoga mai ai, lagiina e le aufaipese o le lesina o le filemu mai Rooty Hill pei ona outou faafofoga mai ai. Ia, tiai le fefe, ia ae tatou tutu malosi e tetee atu ia faigamalo, ia aemaise nei faalepopoi tau faaaliali mai, ia o faaipoipoga tutusa ia totonu o si o tatou Malo Kerisiano o Samoa. Ia, e le tau fesootai atu le Afioga i le Ataatanoa o le Tesa, po o le a le tulaga ua i ai lenei aso i le Ataatanoa o le Tesa, ae Toleafoa, a o le i maua mai la le fesootai mai le Afioga i le Ataatanoa o le Tesa, ia, sa faamatala mai foi e se tasi au uo ia te au. O le mea lava lea ou te fiafia ai foi i le mamalu o le atunuu i le toatele o taimi, aua o latou e fiafia e faalogologo i ia polokalame ma faitau ia polokalame ma faitau ia tele o tala pepelo o lo o fealuai i luga o le... O lea la la e faapea mai foi tasi o uo mai ia te au Toleafoa, ua fai mai foi e le vaega foi lea e feaveaia nei tala sese, mo mea o aitu, mo mea o aitu, mo mea o tagata tala pepelo, e le faailoa ni foliga, aua o le mea lena e musu ai e faailoa foliga, pei o le mea lea e fai ai le tatou polokalame, ia ma le tele foi o nai isi polokalame la e faailoa lelei lava o latou foliga ma fai a latou faamatalaga. Po o le a lava la le ituaiga tala, a o oe lava ia e te, e te tagata lava ia e loloto le tofa ma le poto o le mafaufau e na te fetuunaina ai po o fea faamatalaga o matou ia e fai foliga e talitonu i ai. Ia, a o si vaega la ia e omai mo mea o aiku pepelo, e leai ni foliga, ia o lea la latou te, e mautinoa lava le mea lena e musu ai e faailoa foliga, aua foi na o tala pepelo lava lea e fafaga ai le mamalu o le atunuu. Lea la ua faapea mai lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, ia ua fai mai foi ia le Afioga i le Polofesa, ia se i fai mai foi taua a o le o lava lea i le Polofesa pei la e taitai lava e tutu ai ia, o latou ia o solovae a le Afioga i le Polofesa. Ia ua fai mai ua le Afioga i le Polofesa ua faapea mai le tala a si au uo, ua malepe le tamaliiaga o le Afioga i le Polofesa, a le Afioga i le Tamaitai Palemia i faiga a le Polofesa. O le se i aulia la le Aso Toonai, ona ou fesili lea i Polofesa po o le a lana mea na fai i le tamaliiaga o le Tamaitai Palemia. Ae i lau Afioga Tapaau Faasisina Toleafoa, ia o le mea lena lea ua o mai ai le au le au ai mea leaga ia, vaeane le faafofoga mai le mamalu o le atunuu, a o tala pepelo ma tala leaga latou te aumaia. Malo. Malo. O Fiakoa ea ma Olapi, po o le a le mea e le faailoa mai ai foliga, fai mai ai ia Tuilaepa. Leai, mo le e le fou lenei mea ainuu. E manaia foi toe oo ai foi se faamatalaga lea foi ua e saunoa mai. Ia lea foi e faateia atu foi lou tagata i le tulaga lea. Pei lea la ua toe aumai foi, e mo le malamalama i le atunuu. O fake pages ia ainuu, o latou lea lea na latou faia ia faamatalaga sese i le atunuu. O le au leai ni ake. Ia, po o le a lava le faaupuga e ke faaupu ai, e le afaina lea i lenei foi itu. A o le vaega lea, lea na latou faaseseia ia le talitonuga o tagata sa i ai i le faiga palota talu ai. O le vaega la lea, lea ua sau nei ua uma o lapi, ae sau o toa o lapi. O le faauigaga sao lava ainuu mo le malamalama o le atunuu, o tagata nei, o toa ia le ola i le olaga pepelo. Ola i le olaga pepelo. O le uiga lena o le olapi, o tagata totoa e ola i le olaga pepelo. So se taimi lava e te vaai ai i le olapi, ia tusitusiga ia lea e tau o le olapi, aua o lea ua lausilafia e le atunuu, e, o tagata totoa ia e ola i le olaga pepelo. Ioe. Ia, lea la e finagalo lea ua faitio mai nei, i toa o tagata e tautala i le mea sao, a. Ia, a o latou o toa o tagata e ola i le olaga pepelo, a. La e aumai lava le latou igoa, a. O le igoa o tatou, o le Maota o Samoa, o viiga o le Atua, na o viiga o le Atua, o mea e maua ai le viiga o le Atua. O le a le mea e maua ai le viiga o le Atua? Le amiotonu. Lea tatou te finauina. Ioe, finauina le amiotonu o le Atua, aua ne i mate i totonu o Samoa, ia ola le amiotonu. Lea la ua aumai nei le vaega lea, o le latou faauigaga o le ola i le olaga pepelo. O lapi, ola i le olaga pepelo, o koa ia o le olaga pepelo. Ioe, e mafua ona ae se manatu o koa ia o le olaga pepelo, ona e leai ni foliga. Koa o pepelo. Ioe, ma foliga tusa se tagata e leai ni foliga. A na ona tusitusiga ae le taua mai ni foliga. O tagata na tau o le koa o olaga pepelo. Mai le latou pepelo lea ua faaseseina ai foi le susuga ia Laauli. Lea na latou fai ai tala fai mai o tusitusiga ia a le au olaga pepelo, le au ola pepelo. Ia, po o le a la le faaupuga Samoa faafaigofie mo oe. O le olapi, O tagata ia o le olaga pepelo, o koa o le olaga pepelo. Lea la lea ua e toe, ua e saunoa mai nei i tusa tulaga lena, a o lea ou te ata, a. Mea lea na fai atu, o le taua lea i ai tatou, o taua o agaga, a, o agaga pepelo ma agaga amiotonu. Lea la tatou te taumafai e faamalamalama le atunuu, o le matuai leaga le mea lea o le olapi. Lea la ua sau nei Laauli fai ana faaleagaga ia Tuilaepa, susuga i le Taitai Sili. Lea na taua ai o tupe ia lea na faaaoga e Tuilaepa. Lea ave ia alo o le, a le, a le, a le, a le, apina le Doctor Tuilaepa ave faaaoga i fafo, ma tulaga faapena lea tatou faalogo ai. A la lea ua su ai nei, su ai nei le Taitai Sili ainuu. O lea la ua faatali le Faamasinoga, mea la lea, toa o lapi po o koa o le olaga pepelo. O mai loa e fesoasoani, o mai loa e fesoasoani ia fina le i le tou taitai a. O koa o mea makaga o le lalolagi. Ioe. E sau la e fesoasoani. Ma fina mo pepelo e Laauli le atunuu a. O le a tuuina atu a, o le a tuuina atu ia miliona. Ia, a, e pule outou, a, mea la na lea e taua le, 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 le title o le vaega lea, a, o koa o le ola pepelo. A. A, lea la tatou silafia lelei le susuga ia Laauli, o lona igoa na lea e faaigoa ai nei le atunuu i luga o upega tafailagi, a, o le King Pepelo, a, o le tupu o Pepelo, a, lea la e fetau lelei lava, ua le omai loa tau mai o le King Olapi, a, a la ua tau mai, a, o le koa Olapi, a, o le koa o le ola pepelo. Mea la ia malamalama le tatou atunuu, tatou te le o e vailiili le tele o pepelo, leaga e alu ai le tatou taimi, ae faamalamalama atu, a. So se mea e pau mai i le, i le King Pelo, a, po o le toa ola pepelo, a. Ia ua tou iloa lelei lava o le senpini le mea. Anu'u, o le... Ae pau lea o le tusitusiga ua toilalo ai Sakani. Ioe. Fai mai Sakani, a, ua toilalo, ua. Lea la lea ua fai atu nei, e oo mai Sakani ua alu aisi mai ni pepelo. E oo mai ia Sakani ma le tiapolo, ua o foi e asamo mai ni pepelo mai le, a, mai ia King Pelo, a, ia po o le toa, A, e, e nofo lava latou, o mea faaalia, a, e nofo lava latou ma design ia latou igoa, a, tuuvale, o, lapi, a. Ia, e tele lava faauigaga sa i ai, a, a o le faauigaga sao lena, ola le pepelo, a, ola i le pepelo. Lona uiga la, o koa ia o le olaga pepelo, a, ae liliu mai foi la le Susuga ia Laauli, o King Pepelo, a. Ia ua le faapalagi mai lea o King Olapi, a ua tau, a, O koa, a. Manaia foi na e malamalama atili ai le atunuu, a, le uiga o le koa. O le koa i mea pepelo, a. So se, so se taimi lava e vili mai ai se tama matua, se tama matua po o se tina matua, Toleafoa, malo le koa, a. O le a? Koa i mea sao, a. Toleafoa, malo le koa. Toa aua la e faaali foliga. La e faaali foliga, ia ngā lava e maua mai, ngā lava tau soso mai le kovasega i luga. Lea la ua tau soso mai le kovasega i koga kaloga, a, o le koa o faaali foliga, a, ma le koa o le olaga pepelo, e le faalia foliga. Sao la asa pese. I, ia, O King Pelo po o King Pepelo po o King Ulupelo. O le mea lea e ala ai ona tele mai tala atu a le afoa ia tatou. Ia se i faatalofa atu po o le afioga i le ataatanoa o le Tesa lea ua i luga o le laina. Faatalofa atu Ainuu pe le le. Talofa lau afioga i le ataatanoa o le Tesa Brighton. Leai. faaletonu le telefoni ia Tanoa. Ia lea ua on mai. Ia faatalofa atu po. Ia lelei, faatalofa atu ia i le ata Tanoa Tesa. Agaga faaaloalo e faafeiloai lau Afioga i le ataata noa le Tesa Crichton. Malo lava le soifua manuia. E ui lava ina ou le vaai atu i ou foliga lalelei, ae ou te talitonu o lo o maualuga le alofa o le Atua, lau Afioga i le ataata noa le Tesa, faapea foi le faletua ma le aiga alii. Ia, malo lava le soifua maua lenei aso fou ataata noa. Ia, e faapena foi ona ou faatalofa atu i lenei vaega o le taeao a le nuu, ia aemaise foi le Afioga a Toleafoa, ia le Susuga ia Mike ia ma lo outou va se tolu mai Sini Ausetalia i lenei taeao. Tai lava. Toeitiiti lava maea ia nai faaletonu ia lea ou te tilotilo atu i ai i, ia ona toe faafoi mai lea o le tatou ata. Ia ae peitai ane o lenei taeao, ia o le mea sili viia le alofa o le Atua, ia lea ua tatou laulua fesilafai, ia tatou feofoafoai ia i lenei foi taeao fou e pei ona i ai ia le ia le ia lenei taeao manaia ma matagofie. Faapena foi ona ou faatalofa atu i le paia tele o le maualuga o lo tatou atunuu, i o tatou tama ma tina matutua, ia e le gata i lena o le tupu ma ee, faapea ai ia ma faletua ma tausi, ia o le saoao ma le malosi o le tatou atunuu, o alo foi ma fanau e le o agai atu i le aoga i lenei foi aso, ia viia le alofa o le Atua, faafetai lea ua tatou laulua fesilafai lagi e mama ma le soifua maua mai le Atua, ia i lenei foi taeao fou. A Toleafoa, e faamalulu atu foi i le mamalu o le tatou atunuu, o le taimi lenei o lo o faaga o lo o faia foi se polokalame foi lea a aoga uma i nei i Faleata muamua. Lea la o lo o faia i le malae i le pea, ia lea la e faalogo mai ai le leo lena o lo o i ai i tua, ia a o lo o faia foi faaaloaloga o le feiloaiga, ia ae pei se aso aoga foi lea ua omai faatasi ai ia le ia le ia le ia lenei foi itumalo o Faleata muamua, ia a e a foi faia foi nai faaaloaloga, ia aua foi ia le a le faaiuina ia o le faailogaina o le Tutoatasi o Samoa a i le 60 tausaga lea ua oo mai i le aso a lea ua oo mai ia i le amataga ai foi ia o le 61 tausaga o le Tutoatasi o le tatou atunuu, ia lea o lo o faataunuu i i le pea i Faleata, ia le sisigafua lava ia ia a le itumalo lenei o Faleata muamua, ia i lenei taeao, ia o lo o tumutumu lava foi ia le malae i nei i le pea, le pea ma Vaitegutu, ia ona o le tulaga o lenei aso, ia ma le faamoemoe ua vaai atu Toleafoa ma ua vevela le la, ua vevela le la mo, mo nai fanau aoga, ia o lo o faia pea ia faaaloaloga ia o lenei aso, ia ma nai aitema foi ia ua tuufaatasia, ia aua foi ia le faailogaina, o le faamanatuina o le 60 tausaga o le Tutoatasi o lo tatou Malo. Ae faatalofa atu Toleafoa ma Aenuu i lenei vaega o le taeao. Ia, o le agaga lava lena e tasi, faatalofa atu foi i lau Afioga i le Atatanoa Pele o le Telesa, ia, o lau Afioga lava, ia, o lena ua i nai maota o Faleata, lena e mea e afio ai le Telesa, ia, o lena la ua oo atu i ai le maemae foi o le faaaliga foi aua foi le tatou faamanatuina o le Tutoatasi na faavae mai e tatou matua. Ia, lea la ua tatou faalogologo uma lava, ia, o lo o auai atatanoa i lenei faamoemoe taua. Ia, o le isi mea tanoa, o le mea sili o lea ua matou faalogologo atu i lou siufofoga. E ui lava ina matou le vaaia ia lou, i ou ata, aua lea e te valaau mai, o lea e vevela le faamatalaina o le olapi, o le leai o ni foliga. Ia, a lea la o le mea sili ai la ia finale i lau Afioga, o lo o maua atu lou leo, ma ua talitonu foi tagata i lou leo. Ia, a o le olapi, ia, a lea na maua mai le ataatanoa, Mike, mai le ataatanoa luma o le TV faamolemole. Ia, vaivai la inu, le ala lua vai. Vaavaai atu le. Seki aka malo. Ioe. Ia. O le la, le atu la se faamatalaga i lau Afioga i le Atatanoa Tesa. O lea na fesili mai Ainuu ia te au. O lea foi ua toe sau foi ia tusitusiga foi a le Olapi, a ua sau la o le toa Olapi. O le mea la lea ou te ata ai, o le a fesili mai NU guki momoia foi loto o si ona vasega i tusitusiga e, o lo o faapena foi o latou mea masani lava o le faaleagaga mai foi o le afioga i le Professor, ia aemaise foi le tatou polokalame. A o lea la ua ou tali atu i ai, ia malamalama, o le a lenei mea o le Olapi? O le a foi le mea lea tau o le toa o Lapi? Lea la na ou fai atu, tatou toe foi lava i le susuga ia Laauli. O Laauli, o le King Pelo. A. O le igoa lena o lo o faapena ona feaveai solo i luga o upega tafailagi, o le suafa lena Laauli, o King Pelo. I le suafa la lea, o le toa o Lapi, o le toa o le ola pepelo. A. O le toa o le ola pepelo. A. Ioe. Instead la o le o kuku faa-Samoa ma le vaega o le toa lea, ae tatau ona faapea, o le king o le ola pepelo. A. Ae tatou iloa nei Laauli, Laauli le uluai tagata lea ua tuu lona lima i totonu, luga o le Tusi Paia, i totonu o le maota, le maota fono o le atunuu. Ae tuu ai lona lima, ae tatou pepelo i luma o le Tusi Paia. A, tusa ua tatou pepelo i luma o le Atua. Lea la na vaai nei, lea e tau o le King Pelo, a lea vaai nei le, le, le latou, le page lea lea e tau o le Olapi, o le toa o le olaga pepelo. Aua o tatou, so se taimi lava e vili mai le tagata talanoa ia au, aemaise lava tama ma tina matutua, Toleafoa, malo le toa. Toa i le amiotonu, toa i tautala sao. A, a la e vaai uma tagata i foliga o Toleafoa. A, a o le vaega lea, toa i le pepelo. A, toa o le pepelo. A, toa o la pi, toa o le pepelo. A, e valaau mai la tagata i tatou polokalame, Toleafoa, malo le toa. Malo le toa Toleafoa, e tautala le mea sao ma le mea amiotonu. A o le vaega lea, malo le toa i le pepelo. A, toa i le pepelo. A, ia, la ua tau mai e latou le latou igoa, o le pine faamau, e leai ni latou foliga. A, aua foi o le pepelo ma le tiapolo e leai ni foliga a Tuatanoa. O le, o le, o le pepelo ma le, ma le figa le, ma le, ma le, ma le, ma le, ma le tiapolo, po o Satani, e leai ni foliga. A, ae la ua aumai e latou. Lea la tatou faalogo uma le faaleagaga le, le olapi ae le i tuu ai le upu toa i luga ia latou. A, aua o le mea sa i ai latou, na latou faia le ola pepelo lea, le pepelo o le atunuu. Malo loa le Vaega Faaupufai a le FAST i le, i le palota, tuu loa e latou le upu, malo le toa pepelo, a, malo le toa, toa, a. Ia, lea la manaia, e leai se mea o i ai, o lea ua tatou malamalama. So se taimi e te faitau ai i le mea lea e tau o le toa o Lapi, e alu e ata i ai, e matamata ia Satani ma ana mafaufauga, ia Satani ma ona taufaasese. Lea la ua sese ai le latou tama o Laauli, King Pelo, i mea ia faapea mai ia Tuilaepa na aoga le fanau Tuilaepa i tupe a le atunuu, a, lea la ua tatou vaavaai nei, ia omai loa e fesoasoani i le tou king, a, omai e fesoasoani i le tou king, ioe, omai e aumai uma tou, ua leva ona lui e Tuilaepa outou, ae tou te le omai. Mai le fia tausaga lea na lui mai ai e le, e le toeaina outou, leai ma se isi o outou na omai, a. Aisea? Leaga lea tou te i lalo o le mea lea o le ola pepelo, e leai ni foliga. Aisea? Faapea pepelo? Leaga, mea la na a Tanoa, fetaui la sootai atu, ia ae oo loa le tautalaga a Toleafoa i le tulaga lea, a, a vili mai le Maota o Samoa viiga o le Atua, Toleafoa, malo le toa, malo le toa, malo le toa e tautala sao i le amiotonu, a o le vaega lea, malo le toa i le ala o le pepelo. Malo le toa o le pepelo. Ia, ia, ia malamalama ia, ia le atunuu i mea ia e lua, o le Maota o Samoa viiga o le Atua, ma le toa o le ola pepelo a le vaega lea. Ia, o le mea foi lena ataatanoa e mafua ai ona le omai e tali le Afioga i le Taitai Sili ma lana lui. Aua foi leaga e leai ni faamaoniaga o pepelo ia e fai nei. Ana i ai ni faamaoniaga ua leva ona taufetuli e ave e faaali i luga faamaoniaga, e pepelo lava. Na le aumai lava o lea pepelo i luga o lea pepelo, ae ataatanoa. Ia, over to you. Ia, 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 faafetai lava Aeanuu i le, e, aua o au ia, e, ou te le fia talanoa au ia i ia ituaiga tagata faapea o to, o toa ma, ma foi ma Olapi. Aua foi e pei ona e saunoa Toleafoa i ai, o le mea foi lele e lalafi mai tua, lalafi mai tua o igoa foi lele, o igoa pepelo. E tatou te le vaai foi i ai i latou ata ma latou foliga. A, ia na tatou iloa ai lava laia, e maumau fua le tatou taimi e faaalu ai fua tatou te talanoa i ai. Ae leai se taua o latou mea la e fai aua leaga e le o aumaia latou foliga foi lea se i tilotilo i ai le mamalu o le atunuu. Na e faapea laia, oi, leai la lea ua tatou iloa nei, lea o la e manaia la ia le ia foi ia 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 manatu o le o le o le tagata lea. Ia a o le faalavelave, ia la e lalafi mai tua i ia foi i igoa o isi. Lalafi mai tua i igoa o isi, a, ia ma tau mai igoa pepelo. A, le, ia ae tatou te iloa, aua e mea na iloa ai, la ua manao foi lele e faailoa mai o lona igoa o le toa, ae leai o le palaai. O le palaai e le o manao e faailoa mai lona, ia, ia ona foliga, se i fai atu foi i ai se tatou finauga, mea tulaga faapena. Ia o le faalavelave la lena o ai foi o, o le susuga ia Toa ae lafi. A, ia ae le sau e aumai lona, lona, tatou, tatou talatalanoa lelei laia, Ma ai ai kuava. Ia, ia, aua o le mea lena e maua ai le, se mea mau, mea, mea mautū ma se tonu lelei. Ia o le saofafai lelei i lalo, tagai mai, tilotilo atu, a, ia ona tatou iloa ai lea o le tagata lea tatou te talanoa i ai. A o le faalavelave la, ia la ua lalafi mai nei i tua, leaga ua leva tele ona fai mai lea, amata lava ia ai foi ia Olapi mai ai i la aso, e o lea e oo mai nei ia, e fai lava ma tau mai ia mea pepelo, e leai se faavae, a lea lava o lo o talanoa ai. Lona uiga na o tatou talanoa ai fua i i i a foi i faamatalaga pepelo ia tatou te faa lea tatou te faalogo i ai, ae leai se uiga. E leai lava ma se uiga foi lea na o le tau faasese lava ia foi i tagata o le tau faasese i tagata o le tatou atunuu Toleafoa ma ma Aeanuu. Mo e lelei Atanoa, e le mafai ona sese lau saunoaga, la e moni lelei, ae vaai oe Atanoa, o le mea tonu lava lena sa tupu i le faiga palota talu ai, ma le mea lea ua afaina ai si o tatou atunuu i le soli faavae, soli tulafono, ona ua tatou le faamalamalamaina le atunuu le matautia o le mea lea o le ola pepelo po o le ola api, a, ia po o le toa i le pepelo. Lea la lea ua e saunoa tonu lava i le mea na, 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 na lape ai ia, ia tatou i le, le faiga palota talu ai. Ona o le tulaga lea, ua avea le tatou le fia tali i nei mea pepelo ma mea ua talitonu ai le atunuu. Malie lava. Le ala tonu lava na Atanoa e taua ia te au le fesili a Ainuu, lea la ua toe oo ai lava se faamatalaga a Toleafoa. Ou te le fia tautala la i le tele o pepelo, ae faamalamalama le uiga o le mea lea. A, ia faamalamalama, ia matua malamalama le atunuu, so se taimi la e vaai mea ia, a e fia aka na e alu le faitau, a, ae ke faitau atu i ai, na e loa loa la ia lea le uiga, a, o le upu lea, koa, a, ola po le koa i le ola pepelo, a, lea la e faaigoa ai e le atunuu ia le susuga ia Laauli, King Pelo, a, leaga i lona folafolaga na fai i le atunuu, o le a avatu miliona, o le a tuu atu miliona e pule ai outou, a lea ua tei le atunuu, a, e leai, e le o pule ai le atunuu, e pule lava Laauli. Lea la e mafua ai Atanoa na toe laga e Toleafoa se mafaufauga i lenei taeao mai le agaga o le Alii, faamalamalama pea le atunuu i le matautia o le mea lea. Ia lea la ua fai mai tala i le faaleagaga mai le afioga i le Professor Afualo. Pe la e tutusa ma Afualo, pe la e tutusa ma Doctor Afualo. Aua foi leaga e leai ni latou fomai, e leai ni latou polofesa, leai ma se mea, a, na o le pepelo lava le latou mea lea e i ai. Aua ana i ai ni latou fomai, ua leva ona aumai i luga. Aumai le fomai o pepelo. Ia, po o fomai pe a mea aumai i luga, a. Aua o le mea lea e i ai nei, e leai lava ma se mea. A o le mea la ua o lea ua faaleaga, ne i mea ane ua talitonu le atunuu i nei faaleagaga, a. Mea la lena, lea e taua ai Atanoa, e faamalulu atu foi, le ala tonu lava lena toe oo ai le tautalaga a Toleafoa i i, ia faamanatu i le atunuu, e i ai toa o le talalelei, e i ai toa o le tiapolo, o pepelo ia. O toa la ia o le tiapolo, a, lea toa le olaga pepelo, a, po o le olaga le popoi, a, ia, tulou lava le faafofogaaga a le atunuu, te upa lauvale se isi, a, a o le olaga lea e ola ai tagata nei, lea la ua vaai nei, le a la mea ua le faapalagi ai le totoa a ua faa-Samoa, a, leaga a faapalagi loa, ia ua tutusa lelei lava ma King Pelo, a, a o lea ua sau, King, a, ua sau nei, o toa, o toa o ai? O le ola pepelo. A o lea tatou te iloa lelei lava le susuga ia Laauli, a, o le matua sifi o pepelo. A, mea la lea, lea la ua ave i Tuilaepa Laauli i luga pepelo, e mafua mai la i tagata nei. Lea la lea ou te fai atu nei, ifo loa e fesoasoani i le tou tini, a, ifo e ifo uma tou, tou gasu. Lea la ua oo nei ia, ia Afina le afioga i le Professor, leaga o le saunoaga Professor, o lea na saunoa i luga o le tatou polokalame a tanoa, le ala foi lena o le tali a Toleafoa, ia malamalama. Ioe, e oo i le Professor ua aumai lona tagata, e a? E sefe Samoa i mea pepelo. Lea ua afio mai ia le Dr. Afualo e talanoa i le atunuu. Oi, o le uiga o le manatu o tama ia, o le talanoa lava o se tagata atamai e uiga e faamalamalama le atunuu ona aumai loa lea e faaleaga. O le a le latou manatu? A na lea ua e saunoa Atanua, e leai lava ma se isi e tia i ai. A, ae ao pea ona faamalamalama le tulaga lea. Tatou see atu lava, Ainuu, tulou lava, se i fa... Ia, e so mataupu Ainuu, o le la so mataupu. Ia, se i saunoa pea. Ia, o le lea la see atu i le isi fesili lea, e so mataupu a talanoa atu ua lua ou mataupu a le alii. Leai, leai, o lea e, lea e, e a foi, aumai pea ia, aumai pea mataupu a, a oulua i lenei taeao Toleafoa. I, o lau mataupu la, o lea na fesiligia Laauli, po o fea mea aumai ai ana tupe ia mai ana masini, ana masini ia, a, masini ia na aumai lea na tatou iloa atu lava lea ua fai sina leva na, lea na fesiligia po o fea mea na aumai ai tupe ia na fai ai lana masini. Mo le silafia e le mamalu o le atunuu, ona o masini ia na aumai, e le taugofie, ma le matua taugata o masini. Lea foi la e fesiligia, po o fea mea na sao ai tupe ia na alu deposit ai lana fanua lea na tatou talanoa ai foi a talanoa i le TSA. A. E oo mai i le taimi lenei, e leai lava se tali o na mea. Lea foi la tatou te fesiligia, i tupe ia na fai ai le faiga palota talu ai, o le matua tele lava o le tupe a talanoa i le TSA. Ioe. Ou te talitonu e le taitai lava tupe a nai aiga Samoa ia na talafo atu i le faamoemoe lea. E pinati tupe na. O tupe ia na alu i tua nei, lea na fai le road show, o le matua tele lava o le seleni. O le fesili, o fea mea e sau ai tupe na i totonu o le atunuu? Lea tatou te talanoa i tupe palapala talanoa i le TSA. A o le fesili, o fea mea e sau ai tupe nei? Lea la ua tatou talanoa foi i le tupe lea afiga le e uiga le tau o le tupe lea e le print ai le ata o Fiame i luga o le tupe lea a le atunuu, $60. O le fesili, o fea mea e sau ai tupe ia? Aua e le taugofie. A, lea e fesili lava le atunuu, o fea mea e sau ai tupe ia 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 e fai mai nei? O lea la lea e i ai le tele lava le fesili lea i nei, a, o fea mea e sau ai tupe nei? Ia, lea ua tatou iloa nei lava e le pili lea o le o le mea lea lea e talanoaina o le faaipoipoga tutusa ae tanoa. Lea ua te i atu faalogo atu, te i ua alu le isi sui Minisita, alu i le fono, le fono lea a, a le faalapotopotoga lea o fina lea. Lea la ua te i ua alu, a, alu fai mai le faaupuga a le Fofoga Fetalai, o lana valaaulia. A o le Minisita, o le Minisita o le Maota, a, o le Sui Minisita o le Maota, ia po o le faipule o le Palemene, a talanoa, ae alu ni mea faapenei, a. O le a le faaupuga o le puipuiga o le mamalu ma le puipuiga o le tauvalea o le atunuu? A lea ua alu ia le faipule lea, alu i le fonotaga lea. O le a le mea na alu ai? O le fesili tele la lena lea e i ai i le taimi lenei, o fea mea e sau ai tupe nei? E le ni tamai tupe lava e talanoa. O le matua tupe tetele lava, a tatou suesuega nei la le tupe lea e aumai ai lea e fai ai le ata o Fiame, e le laitiiti seleni a talanoa, o fea mea e aumai ai tupe? A o le fesili la, o le a le mea ua tuu ai le ata o Fiame i luga o le, i i? Sau le tali, faataua tiga. A o le a le silasila a le atunuu? O Fiame e nofo taupou, mea na lea e faasalalau e latou, nofo taupou. E le o Fiame o se tiga, o Fiame o le tamaitai, o le tamaitai nofo mamalu pe a faapea. Lea la tatou te fesili nei, aisea le mea ua, la e make sense lava tuu se le tiga, a la ua tuu ai le ata o Fiame, a o Fiame e le o se tiga a talanoa le TSA, faatulou atu lava i le faafofogaaga. Aisea mea i ai? O lea matuai masalomia, e i ai le upu faa-Samoa a talanoa, asa le faiva ae le asa le masalo. Asa le faiva ae le asa le masalo. O le masalosaloga o le atunuu lea ua i ai i le taimi lenei a talanoa le TSA, o fea mea e aumai ai tupe ia? Lea le sau la se i tatou fesili pe sau le Tala o le Tupe pe sau ai pe fia miliona lea e alu faamaimau i. Ia, o lea le i sau le Tala o le Tupe, o fea mea mai seleni nei lea e taaalo ai tagata nei? O seleni o le atunuu po o seleni mai se isi mea a te talanoa le TSA? Tele le afaina o le mea lea. Lea e tele le masalomia o le tatou faamasinoga, e oo i le ao o le tatou Malo ua oo i ai masalosaloga o tagata. Ona o le a? Ona o le tupe. Lea la lea e fai atu ai lau faamatalaga i lenei taeao, ou te le iloa po o fea e i ai sou finagalo a a leai foi, aua le faaalia sou finagalo. Ainuu? Malo Aisanoa. Ia, tuu mai pea ia Toleafoa e fai ona ia manatu ma ona, ia o taua ia, ia ta malolo. Ia, ia e a foi, e manaia foi ia le, ia faafetai lava e Nuuu ma Toleafoa. E manaia lava le tulaga lea, ae pau lava le, pau lava lau tilotilo i ai, a, leaga e taimi lenei, matautia ia le aafiaga o tagata o le tatou atunuu lea e i ai, ia ona o le taugata o le tau o le soifuaga. A, matautia. A lea tatou te tilotilo lelei lava i ai, e matua leai lava ma se taumafaiga foi lele a le, a le, a le Malo se i tau fai se fuafuaga foi lea pe faapefea ona foia le faafitauli lea o lo o i ai i totonu o le, o le, o le a foi o le tatou atunuu i le taimi lenei. Aua mai lava i a foi i oloa foi lele i ai ia, ia le, ia le fua o faaeleeleaga a le tatou atunuu, matautia lava le tau lea o lo o i ai. O le a ea se fofo o le faafitauli? Aua o le mea ia, o au ia, e faigata foi ona e fai sau tala agai i nai tagata faifaatoaga. A, ua leva lava na le na faaletonu ae faafetai sa maua maketi. A, ia le mea la lea ua i ai, ia lea ua oo nei i le $30 i le tautalo, ua matua tele lava la le faaletonu, tele le faaletonu. A faapea la o lou totogi i le vaiaso e $100 i le vaiaso, pei lava ona o i ai ia le tau o le taugata o le soifuaga lea e i ai. O lona uiga, e le lava foi lena tautalo e tasi mo le aiga. E le taitai ona lava le a foi le tautalo. Aiga la lea foi lele e leai ni fanua e tua i ai, o lea e nonofo i totonu o ai foi o Apia, le talafatai i Apia nei. A. Ia, o lona uiga na o le alaisa lava e a foi e tapa i ai. Na o le alaisa lava e tapa i ai, aua e le, e uma lava totogi le pili o le moli, totogi le pili o le vai, ia totogi ia le a foi ia le, ia le, ia le, ia le pili o le, a, ia, ia, ia isi mau pili, aemaise o pili aoga o nai tamaiti. Aua o le tulaga foi lena lea ua matua tele lava le faaletonu. Manatua foi ana faapea e feoloolo mai, ia alei, alu ma mea a le lotu. O lo o i ai ma mea a le lotu foi lele o le, o le, o le, o le fai o le taulaga ma tulaga uma faapena. Ua matautia lava, ua tele foi ma le pressure i nai o tatou tagata ia e nonofo i atunuu e fafo. Valaau atu le toeaina, valaau atu le tinā, e aumai se seleni e fesoasoani mai i mea ia e fai. Ae manatua foi, o la foi e tele ia latou expenses o lo o i ai i Niu Sila. Ia lea la ua, o a uma lava mea e fai i Samoa nei, e aafia nai o tatou tagata o lo o afifio ma papaaao i fafo. Lea la ua, lea la ua agai nei la e leai se, e leai se, se foi gaoioiga e faaitiitia ai le tau o oloa. Ia lea tatou te o, because e mafai lava mo le isi 5 tausaga na taatia ai pea, aua le faalua ai, ia ua lea, lea ua faalogo i ai, $2 miliona ia na print ai ia le, ia le, ia le seleni lea, lea ua amata nei ona faaaoga e fai ai fefaatauaiga. Ia alu lena seleni tele lava, le o totogia ovataimi o faiaoga, le o totogia a latou alauni, toatele tagata o lo o tele lava le faaletonu foi lea ma le faailoga fesili o lo o i ai o latou luga i le taimi lenei, pe i ai ea, pe ono maua ea sau galuega i lea vaiaso pe leai. Ia, o la lava e tumau lava i lalo le totogi maualalo, $3 i le itula. O issues uma na e tatau ona tagai i ai le Malo o lo o tulai mai. Ia, o le faalavelave, e matua leai lava. Leai lava ma se tulaga foi lele o i ai. Ia le pau la lea mea, ia lea ua alu lea tupe i le, i le a foi i le, i le faiga o le o le a foi o le le faiga o le tupe, tupe fou lea $60. A lea tatou te iloa uma, e le talafeagai ia le manaia, 10, 5, 10, 20, 50, $100. Koe kū la i ai le 60 la fou la lea ua fai. Ia o tatou iloa. E te fiu koe tau faavasega ia le faapalegiga o au seleni lea e faitau po o lau pisinisi, ia, ia foi i tulaga uma na, ua le toe fetaui, ua le taitai ona toe fetaui. A lea ua alu ai lea tupe tele $2 miliona le, a le a foi ia le, ia le tatou atunuu. O le mea lena lea ou te, sa ou te manatu ai au ia Toleafoa ma Aenuu, sa tatau lava ona talanoa lelei ia le mataupu. Sa tatau ona talanoa lelei le mataupu. O le mea lea ua ou vaai ai, lea ua faaaoga nei ia le toatele lea o le vaega i totonu o le Palemene. Ia, e pei o le mea lena o le a le toe i ai se talanoaga, aua o le tulaga e tatau ai, ia talanoa, aemaise lava le Afioga i le Tamaitai Palemia ma Minisita o lana Kapeneta, fai po o se fuafuaga lelei lea, lea fuafuaga e agai i ai. Ae aua le faia foi lele faapea, ia se tau lava o la ua vaai mai tagata o lea ua i ai se tatou mea ua fai, aua e le manaia. E manaia le aikia, e manaia le tulaga faapea, ia o le faatauaina o tamaitai. A leaga o lea ua leva ona faatauaina tamaitai ia i totonu o le tatou atunuu, se i vagana ai foi ia le vaega foi lele e faifai lava mamao ia le a foi ia le tama ia tinā. Ia ona faapea loa lea, taumafai e taumafai e faatauaina o tatou tinā, a o le mea ia, e tatau lava ona faatauaina i aso e 365 o le tausaga Toleafoa ia tinā. Ae le tau alu ai se tupe e a foi e $2 miliona kālā, aua ua matuai ka, ua matua tele o lena seleni o lo o alu ai. Ia a o la foi e i ai ia isi faalapotopotoga o lo o mai e ofo mai le latou fesoasoani, ia i nai foi i le faatauaina o le mataupu lea o le o le o le o le aua ne i sauaina ia tinā ma fanau. Ia e e e it's e matua e vary tele ia mataupu foi lele e mafai ona ona aumai i totonu o le finauga lea. A o le mea lena sa tatau ona i ai, e tatau ona fua i luma ma fua i tua le tofa a taitai o le tatou atunuu. E aua le soona avea ia, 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 ia faaaoga ia tupe foi ia o lea e utiuti tupe o le tatou atunuu pe ua leai foi. Aua la le soona faaaogaina foi lele e taumafai foi lele faasoasoa faalelei. Ae le faapea ona fa, o le, o le, o le, o le oso ifo lava o le manatu o le mea lea e fai, ia agai loa fai ae le tilotilo lelei ia i ooooga e oo i ai le faaletonu pe a faapea tatou te o i le, i le faaaluina, le faaaluina faaletatau o seleni a le tatou atunuu. Toleafoa ma Aenuu. Ia, toe tasi lava sina mea lea tatou o tatou tala fou. Lea e fai mai se tasi o komeni i luga o le matou vasega. O le, o le, o le, o le fesili la lea na aumai a le, a le susuga ia Luisa Sauaga, faapea mai ia Toleafoa, O le a le mea e te le alu e te fesili ia Fiame, a? Ia, manaia foi ia le saunoaga, faamanuia le Atua ia te oe, Luisa. O le, o le mea ia tatau ona malamalama, o le faaupuga na sau, a, faataua tinā. Le ala lena, a. O le a la le isi mea e toe alu ai Toleafoa e fesili na ua sau le tali? Faataua tinā. A o le mea lea ou te, ou te taumafai e faamalamalama le atunuu, Ua iloa foi lava le taimi na faalaka ai e Iuka ia Iesu. A, na fai lelei lava le feagaiga a Iuka le faalaka, ia ma le au vaega le au ositaulaga. A, o, a, na fai lelei lava le latou feagaiga. A, o le mea la ua tupu, ua matua le mafai e Iuka ona toe alu ese ma le feagaiga. A, le feagaiga na latou faia i le faalakaina o Iesu. A, e faapena uma le mea lea e tupu i le taimi lenei. A, i ata ia. A, O se feagaiga faapena lea, lea e i ai le upu faa-Samoa, asa le faiva le asa le masalo. Aisea mea ua faauliuli ai lava le mafaufau o le Tamaitai Palemia, tuu ai lona ata i totonu i i, a o le Ao o le Malo e tatau ona tuu ai lana ata i totonu i i. Ae sau ai loa le faaupuga faapea, lea e fai mai nei Luisa ia te au, pe o le a le mea ou te le fesili ia Fiame. E leai se mea o le a ou fesili ai Fiame leaga o la ua tali mai. A, fai mai, faataua tiga. Ae tatou te iloa lelei lava, o Fiame E le o i ai le upu lea tiga, o Fiame o le tamaitai. Ana sau la faapea, faataua tamaitai, a, manu ou te le fesiligia. Ae fai mai, faataua tina, ae tuu ai le ata o le tamaitai. Ae le tatau la ona tuu ai se ata o se tamaitai, tatau ona tuu ai la se ata o le tina. O lea la ou te fesiligia ai, faigata lenei mea pe a faapea ua uma ona fai ni tuutuuga ma ni feagaiga. A, o le a le mea ua, o le faigofie ia, a gugulu le atunuu e le fetaui, toe sui. A o le a le mea ua le mafai ona sui? Pei lava o le mea lea na tupu ia Iuta le faalaka. Na na uma loa ona fai le feagaiga ma Ositaulaga. O le a le mea la ua tupu nei? O lea ua tatou vaai i le sau o le mea lea o le faiga lea o le faaipoipoga tutusa. A, o lea ua amata ona fire mai Ekalesia. Mineka i kai talia e Ekalesia Samoa le mea lea. O le a la ou te fai atu, o fea mea e sau ai tupe nei? O fea mea e sau ai tupe ia na ave lea e aumai ai masini a Laauli? O fea mea i tupe ia lea na, a, aemaise tupe ia na sau i totonu o le atunuu. O fea mea e sau ai tupe ia lea tatou na alu ai Laauli faatau ona fanua? A, lea tatou te iloa o tupe a Laauli, a o le fesili, o fea e sau ai? O fea e sau ai Atanua? Pei o le agaga lena, ae faauma atu ai se manatu leaga o lea ua lata le taimi ou te faigaluega Malo ai, ae saunoa faaauau i taeao le lau fesili. Afioga i le Tapaau Faasisina. Malo foi le saunoa i lau Afioga i le Ataatanoa i le TSA, Crichton. Sa i foi ma le tatou mataupu, manaia mataupu lagalaga ai foi ia finagalo o le mamalu o le atunuu, pei lava ona faailoa atu ataatanoa o finagalo o le mamalu o le atunuu lea tatou te tautala i ai, aemaise lava i nei i nei i atunuu i fafo. Ia, o lea e faapea mai ia tala lei Neemia, Toleafoa, lea o le a ou tali atu i lau fesili, o tupe e aumai i le, i le, i le carbon tax lea e koleki e Laauli ma le FAST, lea e siou solo ai le FAST, ua mou atu lava, na, ua mou atu lava, se i koe, se i koe ua mou atu, ua mou atu lava lena menti. Ia, e sao lelei ia tala, tala lei Neemia, o le fesili lava lena o lea tatou te fesili uma ai. A o lea sa tatou faalogologo i le, i le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili, e, le Afioga i le Taitai Sili, E, o nei lava mea uma, ia leaga la ua faasoasoa e latou le tamaoaiga. Ma aua ne i galo i tagata nei latou te faasoaina le tamaoaiga o le atunuu, e le uma loa ona faasoa o i se isi paneta. Afai la e te fia mautinoa tonu lava Samoa po o fea mai ai e Laauli tupe nei, palota mo se suiga. Palota mo le HRPP, ia po o le tautua foi, ina ia tatou iloa, aua e, e uma ona o e lagi e ave tuilaepa i le falepuipui, a o le taimi lava e toe alu ai tuilaepa i totonu, e ave uma lava e tuilaepa e faafalepuipui. Aua foi. Tusa le tulaga lea. Faamolemole Atanoa, ua faaleo le atugaluga o le o le faafeagaiga o Fagalii ona o le malae vaalele i aafiaga mo Fagalii, o le a sou finagalo alofa i ai? Ia o le faafesili lea mai le fetalaiga ia Tupai Faasalafa. Tapuai Kuka, lau Afioga i le Ataatanoa Tesa, pe na e maua se tala fou mai lena mea? Ae le i tali mai a Atatanoa i le tulaga lena, manaia foi a le fina le, o te talitonu, Ou te, ou te, ou te kū lava i le agaga lea Ainuu ma Atatanoa, e asa le faiva ae le asa le masalo. O lea ua aumai finagalo o le atunuu, aumai o tupe ia mai le kasa ona po o a mea nei. E, e le o le mea lena o lea ou te talanoa i ai. A, ou te talanoa i po o fea e sau ai seleni ia, a, po o fea tonu lava sau ai seleni ia lea e i ai nei. O le mea moni lava ma le faamaoni, ua lava le ata lea e Fiame e, e alu ai le fesili o le atunuu, le ata lea. O lea ua sau le ata, o faataua tiga. A o lea tatou te iloa lava ua leva ona faataua tiga e oo lava i le aso tiga. E faataua le aso tiga ae fai le latou aso malolo. Sa fuafua mai e le HRPP na mea. A lea la ua sau nei le, le thing lea le Vaega Faaupufai o le FAST, lea e le i ai se latou taeao, leai se upu taeao se i atoa se latou paeaiga, a ua tuu ai le ata o Fiame. Aisea? Toe faamanatu mai e tatou le tatou malu taeao lea na fai. Lea e aumai lava mafaufauga mai le Alii, le mea na faalaka e Iuta ia Iesu, a, na fai le feagaiga e Iuta ma le au ositaulaga. Aua le faasakoloina o Iesu ma le puaiga o Iesu. O le a le mea na tupu? Le mafai e Iuta ona toe alo. O se feagaiga lea ou te iloa, o se feagaiga ua uma ona seni e le vaega lea, ua le mafai ona toe alo ese ai. Ioe. Lea la ou te fesili atu, a le maua tupe ia po o fea mai mai tupe a Laauli, O gā o lo o i ai le tali o mea nei ou te fesili atu ai. Ia ave loa latou i ai e osi ai le feagaiga. Leai. Lea ou te fia iloa. Lea ou te aumaia le... Ia. E vave lava lau tali i ai. Ia. A faapea na ave i Kagapepa ia, ia, ia le tau o oloa ia e taumafai ai, a. Lea la ua tatou iloa uma lava la le, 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 a foi, ia le, ia le mea na sau ai tupe ia pe a faapea e ave i Kagapepa. Aua leaga o le mea, o le mea, o le mea e masani ai pisinisi, e te alu lelei e tusi lau siaki e saini ai, ia ona ave lea o le tupe. Ae le faapea e te alu atu ma nai Kagapepa foi na la e avatu ai tupe ia, ia cash, ia, ia tupe pepa. E leai ni pisinisi e fai faapena i totonu o le, o le tatou lalolagi lenei, e oo lava i inei i Samoa. O le tupe tele e ova loa i le $400, $400,000, e le mafai ona e alu ma oe foi lea e tuu i totonu o ni taga pepa ona e Saini alu loa le lea e siaki. ave. Ioe, e saini le siaki, ona e alu lea e fai. So a o, a o ai la le ituaiga faipisinisi o faapena i le taimi lenei e ave i taga pepa ia seleni, na tatou iloa uma lava la le mea lea e sau ai. E le o sau se auala foi lele soli, e le o i se auala o le Tulafono, a o le faasolitulafono lea e sau ai Toleafoa. Malo, ona o le taimi la ua alu ke faigaluega, a, ia, a o le afina lea, o le pei o le tali lena, ae ke manao e faaauau le mataupu lea, leaga lea ua tata'i nei i nai Saina, a, tele ia o le mataupu, o lea ua tata'i nei mafaufau o le atunuu i nai Saina ia ua omai, a, ae i ai mea la e lafi mai i tua, a. E le i ai lava ni Saina i le taimi na fai ai le faiga palota, a, a lea ua amata ona tata'i le atunuu i, e fiu le au ola pepelo ia, a, e tuli atu lava i le amiotonu o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ae manuia tala fou ae talanoa te sa. Ia ma le isi, ia ma le isi fesili tele lava Toleafoa, ia o le manatua foi e tasi lea manulauti e le toe aumaia ni Saina i inei. Ia lea ua matua tumu mai nei Saina. E, o le mea lelei. Ua oka sii Saina. Ae faafetai Toleafoa. Ia lelei, manuia tala fou i lau Afioga i le Atatanoa te sa tapuai atu. Faafetai lava. Ia, o tatou tala fou, ia, mo lenei taeao, auina atu lea i le lagolago mai e le Susuga ia Miti Edwards ma ona alo i Melepone i Ausetalia, Bola Banks ma Sina Leigh Burton i Christchurch i Niu Sila, ma Fafagu Leala Misa i Melepone i Ausetalia. Ua faamaoniaina ma faasao mai e le Fono Faatonu ma le Pulega a le NPF le Taitaifono o lea Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo, le Susuga ia Papali'i Panoa Moala Tavita, i le matuai sese o lana saunoaga i le faaiuga o le vaiaso na tea, lea na ia taua ai e ono soloia e le NPF le avanoa lea sa mafai ai e le aufaisaofaga a le NPF ona faia ni faaunegatupe laiti po o small loans ma ia latou saofaga. E toatele le aufaisaofaga na faaalia lo latou tetee i le fuafuaga pei ona saunoa muamua atu ai ia Papali'i i le ono soloia o le mafai, le lē mafai lea ona toe faia mai a latou faaunegatupe laiti ia le aufaisaofaga. Peitai, o lea ua toe alu laitiiti i lalo ia le vevela o toto o le atunuu ina ua aumaia se faasaoga e le NPF ananafi. Na saunoa Papali'i i le faaiuga o le vaiaso, o le a faamalamalama ia suiga i le 2 i le aoauli ananafi, peitai o le taeao ananafi na toe aumaia ai le faaaliga mai le Pulega ma le Komiti Faatonu o le NPF ua faaleaogaina le fonotaga na fuafua mo le aoauli ananafi ma e leai foi se fuafuaga e soloia ia faaunegatupe laiti po o small loans a le NPF. O le tele o le lē fiafia o tagata faisaofaga o le NPF i se manatu o le a faapafala le avanoa mo le aufaisaofaga ae po o fea o le a sulu i ai le atunuu i le taugata ua i ai le tau o oloa o lavalava ma aitalafu totogi o masina uma. E ui i se atugaluga o Tupu ma tamalii ma le afioaga o Fagalii, peitai ua latou talia nei le toe tatala ma le faaaogaina o le malae vaalele i Fagalii lea na tapunia i le tausaga e 2019, ona o le manatu ua le o toe saogalemu lea nofoaga i lona faaaogaina ona e puupuu le malae vaalele ae ua tetele atu ma saoasaoa vaalele ua faaaogaina. o lea malae vaalele ina ua tapunia sa sii atu loa i le vaega o taavale a le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui lea sa faatino mai ai ia le latou auaunaga ae sii ese uma gaoioiga tau vaalele agai i le malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo. E le o iloa nei la po o fea la ua faalafi ai popolega sa i ai i le saogalemu o faigamalaga a vaalele mai lea nofoaga i Fagalii. E fiafia ia tagata e malaga mai Pagopago i le toe faaaogaina o Fagalii ona o le faasaoina ai o le taimi pe a faaaoga le malae vaalele i Faleolo. I o le 2 i le 3 masina ua toe tapenapena ma faaleleia ai ia le malae vaalele a o le i toe amatalia femalagaaiga a vaa o le Samoa Airways mo ana faigamalaga. I se tusi faalauaitele le Taitai o le Itu Agai o lo o faamalolo le tumau e le Palemene mo le 3 tausaga, Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o lo o ia fesili ai i le Malo pe o i ai ea se fuafuaga e toe aumaia ai se isi vaalele mo Samoa. Saunoa Tuilaepa e tolu fonotaga tetele lava sa usuia mai Samoa i le masina lenei o Me. O le tele o le aoga o nei fonotaga ua sasaa mai ai i le atunuu le tele o seleni e le gata o le tamaoaiga o faleoloa, pasi ma taxi o faleaiga, o le avanoa e toe asia mai ai aiga, nuu ma afioaga, feiloaiga ma mafutaga ua toe faaolaola mai i totonu o le tatou atunuu. Saunoa foi Tuilaepa o le fiafiaga ona o mafutaga faapenei o le a maua ai le fiafia, aemaise o le faatupulaia atili ai o le filemu, ona o le filemu ua oo i ai ia le atunuu. O nei itu lelei uma ma le agai atu ma le faamalosia o atinae e manaomia ai e se vaalele a Samoa lava ia, feoai ai o tatou tagata ma faaitiitia ai ia le taugatā o le tau o lo o totogi i vaalele a taugatā a isi atunuu o lo o faaaogaina i Samoa nei, e i ai Niu Sila, Ausetalia ma Fiti. Tala faaiu o le afiafi o le Aso Sa na taunuu mai ai i Samoa nei se malaga faapitoa o se vaalele na malaga sao mai lava i Saina ma toe foi i Saina mai Samoa nei. E latalata i le 200 le pasese na malaga mai i lea faigamalaga ma le faamoemoe e tuu i Samoa lea aumalaga e tafafao ai ae foi le vaalele. O le faamoemoe a toe malaga mai foi lea vaalele i le faaiuga o le vaiaso fou ma se isi ma nisi pasese e 200 tagata tafafao ona tuu ai lea i inei o lea pasese ae toe foi ma ave isi pasese lea na malaga mai i le faaiuga o le vaiaso na tea nei. A o i Samoa le aumalaga na taunuu mai ai, o le a api i faletalimalo i Apia, ma asia ai foi nisi o mataaga i le atunuu a o le i toe taliu atu i Saina. O nei faigamalaga mai Saina na amatalia i lalo o le faigamalo a le HRPP ma sa agai mai ai lava foi ma tagata maimoa mai Saina e fia asiasi atu i atunuu o Amerika i Saute. O nai a tatou tala na mo lenei taeao, faafetai tele lava ia le faafogafoga mai, manu tele fuafuaga le tatou atunuu i lenei foi aso, ae o le a toe maua foi le avanoa tatou te toe feiloai ai i le aso a taeao. Faafetai tele Ainuu ma lou avanoa, ae faasoifua ia i lenei foi aoauli ma le taeao. Malo, faafetai tele i lau Afioga i le ataatanoa le Telesa Crichton mo tatou tala fou o lenei aso. Ua logo faatutuila le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu a o e saunoa aua tala i mea tupu o le a tupu tau tupu mai Samoa. Ia agalelei le Atua maua pea lou soifua manuia, soifua maloloina aua le logo puialiiina o le mamalu o le atunuu i mea moni ma le faamaoni o lo o tutupu mai i Samoa. Manuia foi lenei aso i ona fuafuaga fai lau Afioga i le ataatanoa. Tesa tele foi ia mea manaia e fia talanoaina i tala fou na aumai, ia paga foi lea ua oo mai foi le taimi faigaluega o le Afioga i le Tapaau Faasisina. Atanoa, ia, ou te ofo i lenei fale, ua tuai foi i lenei aso. Aua pe e ova ma le afa itula e alu ai le taavale i o i le taimi pisi. Ou te ofo i lenei fale faigaluega i le saga taliaina pea o lenei. A ua leva foi ona ou talosaga i ai, malolo ia. Nofo ia fai le ta polokalame ua lava a lea e tatou te fiafia ai i lenei lalolagi. E le alu lava se isi i le lagi ma tapena uma atu mea a le lalolagi, na o le piilima ma lou check le paepae fai mai ai le isi loomatua. Ae atanoa ia faamavae mai i le mamalu o le atunuu, tatou feiloai foi i le i le itula e 6 i le aso a taeao i le tatou polokalame ma le Afioga i le Taitai Sili. Ia, malo faafetai Aunuu, faafetai tele lava foi mo le avanoa, pei ona ou fai atu i le taimi ua fano, faafetai mo le avanoa ma le tatou feiloaiga i lenei foi taeao, ia ma nai talanoaga foi, ia i mea lava o lo o tutupu, ia i totonu o le tatou atunuu. Ia, ae i ai le faamoemoe, ia ua faamalieina le faafofoga a le tatou atunuu, ia ona tatou taumavae ai lea mo lenei aso, tatou toe feiloai ia i le aso a taeao, ia i le polokalame foi a le Afioga ia le Susuga i le Taitai Sili, Susuga ia Tuilaepa, mo se malamalamaaga lava o le tatou atunuu i mea o lo o tutupu i Samoa nei. Ae faafetai tele Ainuu mo le avanoa i lenei foi taeao fou, ia mo le mamalu tele o le tatou atunuu, faamagalo mai se leo, se upu le tautamalii i le faafofoga a le tatou atunuu, lafo i nuu le aina. Ia tatou toe feiloai i le alofa ma le agalelei o le Atua i se taimi foi o le aso a taeao, ia pe a avatu i ai lo outou soifua ae o so matou ola. Ainuu, faapea ona faamanuia le Atua i fuafuaga uma lava o lenei aso, ia aemaise foi le Afioga ia Toleafoa ma le Susuga ia Mike ma le mamalu tele o le tatou atunuu, tatou toe feiloai foi i le aso a taeao. Ae faasoifua ia. Soifua ia ataata noa. Ia o le tatou polokalame lena mo lenei aso le mamalu o le atunuu i luga o api o foliga, faapea foi le tatou YouTube le mafuta mai, faafetai tele tou tusitusi mai ma outou finagalo faaalia, ia e maua ai foi ni lagona o le Maota Samoa, viiga o le Atua, manuia tele lenei aso, aemaise le tapuaiga a matua matutua i maota ma laoa, faamanuia le Atua ia te outou, le tapuai mai foi i totonu o fale faigaluega luga o le alatele, ia au le Atua ma mea uma o lenei aso e manuia ai a tatou taumafaiga. Tatou toe feiloai i le polokalame i le aso a taeao i le itula e 6, ae faasoifua ia Samoa mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia.